Edrych mlaen, tanau enfawr yn Australia. Australia's crisis has reached a new level in the last 48 hours with an additional 60 homes lost, and that number is expected to rise. Here in India. North India is in the grip of an intense cold wave. In fact, Delhi saw a new winter low on Saturday with temperatures registering as low as 2.4 degrees Celsius. Llifogydd difrifol yn Indonesia. Indonesian rescuers mounted a desperate search for about a dozen missing people as waters began to recede. Cyfres o ddigwyddiadau ar draws y byd ar hyn o bryd sy'n ganlyniad yn ôl gwyddonwyr I newid hinsawdd. Yn Affrica hefyd mae dros 2 filiwn o bobl Zambia yn wynebu newyn oherwydd sychder a hafau sy'n cynnesu. Mae angen ymateb ar frys i'r sefyllfa dyngarol yn ôl y cenhedloedd unedig. Wel, mae Rhodri Evans yn byw ac yn gweithio yn y rhanbarth yn teithio I Zambia yn aml. Mae Tyweli Griffiths yn ail ymuno â ni. Rhodri, pa mor ddifrifol yw'r sefyllfa yma? Wel, ie, mae yna rannau o Africa, nid y wlad ond rhan o Africa sy'n sych dros ben. Fel o'ch chi'n sôn, mae Zambia yn dioddau sychder mawr. Mae Cape Town wedi bod yn dioddau sychder mawr ers nifer o flynyddoedd bellach. Felly, dwi'n digwydd byw yn Namibia, sy'n un o'r gwledydd mwyaf sych yn y byd, a dyna pam dwi wedi dod yma ar gyfer syryddiaeth. Felly mae pobl yn Namibia yn arfer byw gyda bach iawn o ddŵr, ond wrth gwrs mae'r sychder yn effeithio rhannau o Africa deheuol sy'n fwy cyfarwydd a chael llawer mwy o law na gen I yn Namibia. A pa effaith mae hynny'n cael? Ydy'r cnydau just yn methu'n llwyr neu just ddim mor gynhyrchiol ac arfer neu beth? Yn methu'n llwyr yn y bon, a dyna pam wrth gwrs mae'n drist iawn I weld gwledydd fel Zambia a Malawi yn cael llawer llai o law na maen nhw'n arfer, ond yn Namibia mae pobl wedi cael canrifoedd I addasu i'r diffyg glaw yma, felly mae dim ond rhai cnydau yn tyfu yn Namibia, ond mae gwledydd fel De Africa enghraifft yn arfer gydag hinsawdd yn ywedig yn rhannau deheuol y wlad o De Africa sy'n debyg iawn I Ewrop, ond gyda'r newid hinsawdd mae'r rhannau arfordirol o wlad De Africa yn mynd yn fwy sych, a falle yn y dyfodol fydden nhw ddim yn gallu tyfu y ffrwythau a'r cnydau a'r llysiau maen nhw wedi bod yn tyfu ers canrifoedd. Ac mae hynny yn beryglus iawn ydw oherwydd ni'n gwybod taw Affrica yw y cyfandir sy'n mynd I weld y twf mwyaf yn y poblogaeth dros y degawdau nesaf. Felly mae angen mwy, nid llai o fwyd ar Affrica wrth I ni fynd ymlaen. Ie, yn union. Mae pobl falle yng Nghymru ac Ewrop yn gyffredinol ddim yn sylweddoli pa mor fawr yw Affrica. O'n I jyst yn edrych lan beth yw'r pellter o ble dwi'n byw yn Namibia, yn prifddinas Namibia, Windhoek. Beth yw'r pellter o Windhoek I Harare, sef prifddinas Zimbabwe, ac mae'r un pellter ar rhwng Llundain a Kiev. A felly, a mae hwnna jyst yn rhan o mynd o orllewin De Africa I ddwyrain cyfandir Africa. Felly mae pobl yn Ewrop ddim ag unrhyw syniad o pa mor enfawr mae Africa. A felly, bod hwn yn bryder, a dwi ddim yn gwadu dwi ddim, mae rhaid eto cofio mae yna gwahanol hinsawddau yn Africa yn fwy amrywiol na chi'n cael yn Ewrop, gan fod y cyfandir mor fawr ac wrth gwrs yn mynd i'r gogledd ac i'r de o'r cyhydedd. Felly fe welwch chi gwahaniaethau enfawr yn yr hinsawdd wrth deithio o gwmpas y cyfandir yn Ewrop. Ni'n tueddu I feddwl am Africa fel cyfandir poeth sych, ond mae hwnna dim ond yn wir am rhannau o'r cyfandir. Ydy e'n bosib felly y bydd bwydydd o gwahanol rhanbarthau yn Affrica yn gallu llenwi'r gwacter yma sydd yn y llefydd sych? Wel, dwi ddim yn arbenigwr yn y maes hwnna, ond dwi'n meddwl basa fe, a hefyd wrth gwrs mae llawer o'r amaethyddiaeth sy'n digwydd yn Affrica yn deillio o gwledydd Ewrop yn trawsblannu beth o'n nhw eisiau tyfu I wledydd yn Affrica. Felly falle bydd eisiau mynd nôl at mwy o
o fwydydd sy'n gallu tyfu a bodoli yn y sector chi'n ffeindio mewn rhannau o Africa. Felly, enghraifft mynd nôl at beth o'n i'n gweud am y wlad de Africa. Wrth gwrs, mae'r Ewropeaid wedi trawsblannu pethau fel tyfu grawnwyn ar gyfer gwyn a phethau, felly bob math o fwydydd sydd ddim yn gynhenid i Africa o gwbl, a falle bydd eisiau mynd nôl i sut oedd amaethyddiaeth yn cael ei wneud yn Africa canrifoedd yn ôl cyn i bobl o Ewrop ddod yma. Rodri, diolch. Tweli, fe nethoch chi ffilmio rhai o'r